Na video que puede sacar el news team aquí na Sucabon River, puede mira con el buling y basura na río. El basura que abuta na río sale mismo na mga casa y residente del mismo lugar. En conexión con este el mismo Environmental Management Bureau EMB, ya admití que cuantos río na ciudad, en particular local na urban area, el mabuling niya hina na mas limpio para banya. Na assessment del Buro Este ta incluye el río desde Sinunok para Baliwasan Creek, San Roque para Tumaga y Pasonanca para Tugbungan River. Mismo según mga residente el quien ta destroza con el río. A según con Rene Giron del EMB 9, ta intensifica según sila ahora con el mga programa para proteger y mantener limpieza na río. Pero puede según este realiza por medio del cooperación y ayuda desde el mga residente na comunidad. Sa habla tu ari, mga kanantang kwento na. Sa mga arriba se, pwede pa kita banyali, pwede pa usa. Pero once you go down, este mucho ket casa, tormento kat kita se. Actually, tapikura gani kami sa conversa for how many years kasi Rio Bibo, and then so many programs. Kini kami adapt by creek, ara adapt estero tamen. Kaya kat kami residente kat ayuda. Akal ba by heart sila kat part man sila del unto man sa mga stakeholders. But at times, it's only the mga officials tali. Pero I hope the residents kat era man join kat kanamon. Base según la Water Quality Examination que conduce el EMB, ta aparece que lleno ya de coliforms el agua na río, un clase de bacteria ta obtiene por el bullying y sucio del comunidad. Mientras tanto, fuera na magarío, y admití también el EMB que cuantos resorts na costa oeste, el positivo también na oil y grease. A según na EMB esperanza, según sila llama un public hearing para identificar con el mga coastal area que cualificado y safe para bañar el público. El concentra según el EMB el coastal area del Sinunok hasta na Patalon area. So we need to identify if those resorts really akel coastal marine waters nila are qualified for bathing, swimming purposes, skin diving. A según la EMB, siendo el butada del agua desde Narillo a la coastal area del Boulevard, ya hacia también según sale warning el agencia na alto número del coliforms na lugar. Ya somete a según sila este report na gobierno local, pero observando que tiene pa siempre mga vivientes na andaban niya na lugar. El gobierno local y oficiales del barangay según debe amo el quien enforza y prohibir con mga residente baña na mga río y canto de marque identificado mabuling niya. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.